Sandari Bazar bwkhakste Julaibari bolongtang bedekni adongrok kwrwija nok nukhungni phang nwi ra ba chisa rubber buphang tanwi khibika. Obo haino kok silchaimung tisaka randijwk. Patimung sangrong sal diporni jorao khorok chiba khorok chidok bolongtang bedekni adongrok mungsa notice riya karwino phang nwi ra bachi rubber buphang tanwi khibika. Obo haino kok silchaka randijwk. Bo teibo saka, kachu badam buphang tongma lagati tanwi kwlang thangmaikha bolongtang bedekni adongrok. Randijwkni kok silchamung wngkha, tumungno bolongtang bedekrok phaiwi bini rubber buphang tankha hwnkha khe, bini simi tangwi tan, buni khe tangwi tanjakya. Gana gini kubun nokni bo rubber bwlwng tongo, boni khe tangwi yak rwjakya. Thangnai bisi thamchi romwi bo o thaio huk khlai phaio. Tabuk rubber tei mwkhwtwng kaiwi tongo, phiyaba bebak rubber buphang tei mwkhwtwngrok tansugwi kwlang thangjak baikha. Phung aiwi thangwi nugwi kha rubber buphang tanjak. Obo hai nugwi tabuk mokol mwtwi kaka koko wngjak. Khwnai naidi, nai naidi, bo tamo saka bini khuktwino. Hwnkhe aboni hoite nwng o forester rok bai kisa se kok rok de salaikha? Sajak. Saba se rwya hwnwi sao. Nwng oro ma se ma kaiya hwnwi sao. Norokni mungsa de tanjano tei buini bo de bagan tongo gana rogo? Tongo, buini le kwbangma tongo, buini khe mungsa khlaiya. O lama gana hini bo tongo, sal bagan rokno se tan tani bagan rok khalaijak. Obo hwnkhe bo mungsa khaiya. Ano bwrwi mang bwrwi hwnwi nano haino khaio borok. Sanai kwrwi hinai kwrwi hwnwi nai, chwla bo kwrwi, bwsa chwla bo kwrwi. Bwrwi mang bwrwi hwnwi no bo ang thwngo. Crisis kwlai tongkha. Bwsarok se ano kono rokom khe chanda manda twi sawani sikitsa khai thugo. Tabuk thik moton bithi rok chamaya paiwi. Charwnai kwrwi. Ni kami khe omo? Uttor Julaibari Pochim Kakuliya. Acha, nini rubber bagan tanjak hinmani sabo tankha eba busuk rok tanjak khana? 250 no 250 tanwi kwlangkha borok, tankha, kaphika, tengra rok rwmani obono sabai kwlangkha, mesta bupharok tanwi kwlangkha, kachu badam bupharok tanwi kwlangkha. Ang saichung wngwi oborok bai aguluk mandiya. Oborok hwnkhe 10-11 jon no kago, ang khai saichung. Ang tang khe bongni bwskango phainai, kiriwi phairokliya ang bo kachalo tongmani nakhorwi tongkha. Sabo tanmani omo? Forest rok. Buphuru tanjakmani? Miya, miya dipor 12:30 daro tano. Hwnkhe mo je bagan, nono ni bagan tanani swkang nono kono office ni hoite, forest ni hoite kono oborok notice rok rijak de? Ehe, sajakya, sabo sajakya, ribo rijakya. Hai se adang madang phai na hai se wngo. Hwnkhe public rok bo borok no office o thai public rok jai obono bang khnao. Wansa rok. Jaga khe saboni omo? Jaga khe ani. Koto bosor jabot no oro je O, tak bai 30 bosor ako wngmano, bini ago hwnkhe ama babu song huk sajak iro. Hwnkhe ama babu song irini thangkha de hwnkhe ang tak chai tongo bwsarok bai. Chwla bo kwrwi. O bwsa chikon chikon rokno khibiwi na hakheno ang oro kwlaio, huk rok khaijai tongo, mesta rok khlaijai tongo. Obono se oborok hai khe kwlai thango ano. Dui tin bar se domki rwjak. Domki rwtwtwi se ang he phai khlai tong phaio. Butharkha butharwi par hwnwi nai. Sorkar rokno yakung romo. Ano patta je khe kisa tisai rwdi hinwi. Apply rok khaijak da moni bagwi, patta ni bagwi? Patta ni bagwi kagoj potro joto no bebak no apply khaibaijak, Santi Bazar o rwbaijak. Tosil ni Santi Bazar o rwbaijak pho. Tak phano oboni kagoj rijak, patta kagoj rijak ya? Ehe, riya kho. Bophoro rinai rok hinwi aborok sade sajak? Obono bo saya borok, SDM o thai samani hinkhe sungmani oborok sago. Patta committee rok oborok regulation khaina oborok kagoj rok chil soriya hinkhe chwng bahai rwnai hinwi sago. O patta kagoj rinani Santi Bazar o obo tosil o kagoj no bebak tongbaio. Obo rok tini rwnai khana rwnai hai khe man bando bando tono. Neta rokno miya bo thai saika, tini bo saika, abo phainai phainai hinwi sai tongo, tabuk sopaiya kho. Pattani bagwi bo apply rwjak, tini rwnai khana rwnai hinwi sa sai tongo ano khe. Taksuk jora patta rok rwjakya kho? Rwjakya kho. Ang bo saimanya. Opra khaikha hwnkhe opra ano map khai rithung. Ani jana mote ang keno bo opra khaiya kho, khoti khaiya kho. Nini bagan bwswk tanjak khna miya? Omo khe ani ya, ani bwkrajwk ni jaga borong kaimani. O mo thanaio borong ei 1 bosor kaikha chara kaimani. 1 bosor hai kakha abo kaimani. Hwnkhe oro miya kisa khwnao forest rok phainai borok bo buphang rok tanwi phaikha hinwi nai. Abo bo loan nai phaimani se, tabuk loan subaiya kho. Phai nai phaimani oro jaga o kubui no. Hwnkhe kasu badam je buphang tongmani rokno bo tanwi kwlang baikha joto. Hwnkhe bera rok je kai baimani aborok bera rok bo thumno spot o ang phai nai phaimani thumno sukruk baijak rok nugo, mai rok khe khlai kwlang baikha ta joto. Bagan kaimani forester bo kuno notice rok derajak buphang rok tanwi ta kai di rok hinwi? Ang obo to saya kho, kebo mungsa saya. Bwkrajwk sono swngwi naimani notice to rwjak ya hinwi sao, notice rwyawi no borong phainai tanwi kwlangkha hinwi khwnao ta.